Malawi Brief. Tikhale tikumva nkhani zomwe zangochitika kumene kuchokera kwa Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tamveseranizi. Ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu zimene amalawi tikufuna ziwisane ndi kuwuzana tikudziwa pakati pathu pali nkhani imene yausa mapiri pachigwa ena mwa ma activist mayankhulidwe awo chifukwa cha nkhani ya munthu amene anagwidwa ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti madzulo tikuyankhula pano tikumva zonena kuti apolisi atulusa ripoti lonena kuti munthu amene anagwidwa ku nyumba ya Jenny Ansah uja amene uja kuti ntchito yake akuti ndiyo jambula mavidiyo. Funso ndilonena kuti tsiku limeneli chinamkomera iyeyo chinamsangalasa iyeyo kuti mavidiyo ake akajambulire ku nyumba ya Mai Jenny Ansah. Tufuna tipempe apolisi athu tiyeni bweresani chilungamo chifukwa zambiri za nkhani imeneyi ife ku Limpopo FM tikuzilondoza chifukwa tu munthu uyu mayendedwe ake sitikudziwa ngati inu akuwuzani kunena kuti anayenda bwanji, koma ifeyo amalawi tawuza mayendedwe ake komanso zambiri amalawi tikhala tikuwauza. Komano ndife okhumudwa pa Limpopo FM ndikumva kunena kuti apolisi akutulusa ripoti kunena kuti munthu ameneyi akuti ntchito yake inali yojambula mavidiyo. Ndefunso ndilonena kuti mavidiyo akewa amagwirisa ntchito drone, ndipo chinamsangalasa iye kuti lero ndikajambula video ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah. Bwanji sanapite ku Bingu Stadium, bwanji sanapite ku Silver Stadium, bwanji sanapite kuna Nkhaka, bwanji sanapite ku area 30 kukajambula video yake, bwanji sanapite pamanda akamuzu kukajambula video yake, bwanji sanapite ku headquarters ya MCP kukajambula video yake. Chinamsangalasa ndi chani iyeyi kupita ndi kukajambulisa ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah? Bwanji sanapite ku nyumba kwa Enoch Chihana, bwanji sanapite ku State House ndi kupita kukajambula mavidiyo ngati iye ndi ntchito yake? Kodi anali ndi chilolezo, anapempha chilolezo chopita kukajambula video ku nyumba kwa Jenny Ansah? Palitu mafunso ambirimbiri amene anthu angafune kudziwa. Choncho amalawi mudziwe kunena kuti apolisi atulusa kuti ripoti lonena kuti munthu amene uja ndi munthu amene amajambula mavidiyo. Ndefunso video ya siku limene lili anayikonza kuti akajambulire ku nyumba kwa Jenny Ansah? Ndi chifukwa chani drone imalunjika kuchipinda kwa Mai Jenny Ansah? Pali mafunso ambiri amene amalawi osiyanasiyana ena amene ali ndi ma PhD ali ndi maphunziro awo apamwamba akhozanso kubwera ndi kufunsa mafunso amenewo. Ndi chifukwa zake kukuchitika zinthu zambiri koma mitu ya nkhaniyo sikudziwika, chifukwa chonoti sitikufuna kubweresa chilungamo. Amalawi munthu ameneyi tsiku limene amapita ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah anakwezedwa pa njinga yakabhanza ya moto. Njinga yakabhanza ya moto ndimene anagwirisa ntchito ndi kukwera popita kumeneko kukajambula mavidiyo yake amene akunena apolisiwo. Ndefunso ndionena kuti ndi chifukwa chani anjinga ya moto atamusiya ananyamuka nkumapita? Chifukwa akanadikirira kuti amalize kugwira ntchito yakeyo ndi amunyamuleso ndi kumapita. Analephera kugwirisa ntchito galimoto chifukwa chani? Amaopa kunena kuti galimoto imeneyi ikhoza kuchitidwa trace izadziwika kuti galimoto ija mwini wake ndi wakuti. Choncho munthu ameneyi mmene amapita ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah mukuti kukajambula mavidiyo anakwera njinga ya moto
panza. Tikufuna chilungamo chenicheni chioneke. Sibwino azisogoleri a dziko la Malawi kuti tiziphimba chilungamo. Pachitika nkhani zambiri mu dziko lathu la Malawi, koma nkhani zonse palibe ndi chimodzi chimene chikuoneka cha mutu wake. Kuli nkhani zimene zili za amalezi, ena akukana kukaonekera ku bwalo kuti akafunsidwe mafunso. Akuti chifukwa chonena kuti yayi udindo wawo sakuyenereka kupita kukati akafunsidwe mafunso. So pano ndi ndani amene ali woyenereka kuti azipita ndikumakayankha mafunso? Mphawi, munthu osauka. Analakwa chani munthu osauka amene china chilichonse chimene chingabwere chimabwera pamutu pake, amasowa kothawira. Olemera akangolakwa ndrama zawo zimabisa chilungamo. Timalifunira zabwino dziko lathu kapena sitilifunira zabwino? Bwanji kungolengeza kuti aliyense mdziko muno azipanga zimene akufuna, chifukwa there is no need kukhala ndi polisi imene kagwiridwe ntchito kake kakusankha kunena kuti koma akuti tagwire koma akuti tisagwire, akuti tamange akuti tisamange, akuti tafunse mafunso akuti tisafunse mafunso. Nduna za boma zimene zasankhidwa kuti zigwire ntchito kuyang'anira zikuyesesa. Taona Bambo Chisale akupita ku immigration kukagwira ntchito yotamandika, koma kumapeto kwake tipeza zonena kuti palibe chimene chachitika pamene Bambo Chisale apita kumene kuja kukagwira ntchito yawo. Mawa ndi nkucha sitingalozeso achisale chifukwa chonoti achisalewo kwawo achita, ndipo Amalawi tili ndi umboni kunena kuti achisala anapita ku immigration anakagwira ntchito yawo. Tiyeni tikonde dziko lathu, likuonesa ngati anthu ambiri amene tili ndi chuma sitikulikonda dziko lathu. Tufuna kugwirisa ntchito chuma chathu kuti chizipondereza chilungamo. Ndinakhaliranji ine kukhala osauka? Ndinala kwanji kukhala osauka? Ndinala kwanji kukhala mphawi? Dziko likukomera opata. Lero opata ndi amene ali mwini wake wa dziko la Malawi. Osauka sali mwini wake wa dziko la Malawi. Lero nchifukwa chake amphawi akulithawa dziko la Malawi kupita kumaiko akunja kuti mwina akaone kuti moyo wawo ukhala bwanji, chifukwa akulephera kukhala mdziko mwawo, mudziko mmene mulibe chilungamo. Dziko la Malawi lafika paja pomvesa chisoni. Dziko la Malawi sopano ndi dziko limene tikamakhala tikukhala ndi nkhawa, dziko limene chitetezo chilibe, chifukwa pamene ena akubweresa chitetezo ndi pamene ena akunena kuti chitetezo chisakhalepo. Ndizomvesa chisoni ndikumamva zonena kuti yayi munthu amene uja amapita kokajambula mavidiyo, ndiko kokajambula vidiyoko tsiku limene lija kuna mchera kunena kuti akajambule video ku nyumba kwa mayi Jenny Ansa, alibe amayi yake, alibe bambo yake. Banji mavidiyo sama kajambula ku nyumba kwa mayi yake kapena ku nyumba kwa bambo yake, alibe aziyankhulo ake munthu amene uja. Muti yankhulise mola kuika. Comrade Ntanyiwa pali Mphopo FM. Ndizomvesa chisoni pali manong'onong'o onena kuti chipani cha DPP chikufuna kulanda ufumu wa Paramount Kaduya amene wa kuphalombe kumene kundi kuphalombe. Pali manong'onong'o amene akumveka. Ndetu funa tipemphe chipani cha DPP kuti ngati zili zona tikumbukire kunena kuti ufumu nthawi zambiri umakhala wakumagazi, komanso tinene kuti ufumu tiyeni tikuyeneka tizulemekeza pa chikhalidwe chathu. Choncho pali manong'onong'o amene akumveka kunena kuti afumu Akaduya akufuna alandidwe ufumu wawo chifukwa chokayikiridwa kunena kuti iwo ndi a MCP. Tiyeni tikumbukire kunena kuti mafumu athu nthawi zonse akamagwira ntchito amafuna kutumikira boma limene lilipo. Inde munthu ina
aliyense ali ndi kutegera kosapota chipani china chilichonse. Komano ganizo ili lonena kuti afumu akaduya alandidwe udindo mukulakwisa, tiye tisabwerese chipasupasu ku mtundu wa Chiromwe. Nthawi zambiri mafumu amata kugwira ntchito ndi chipani chomwe chikulamula ngakhale kuti iwo sakuchikonda chipanicho. Choncho akaduya ngati amagwira ntchito ndi MCP, sikuti iwowo ndi a MCP, koma pofuna kulemekeza boma lomwe linalipo mu nthawi imeneyoyo, komanso kufuna kupulumutsa moyo wawo, ndi chifukwa chake tikhoza kuwaona ngati kuti amatumikira MCP. Ndani amene asakuziwa zomwe MCP yakhala ikupanga muulamuliro wawo mu zaka zapitazi? Mafumu ambiri akhala akunyongedwa, kunalitu asilombera. Mafumu amakhala akuphedwa ngati sakumvera zimene zikuyankhula azisogoleri a chipani cha MCP. Zimene tikuyankhulazi ndizoona, sikuti tikungoziyankhula kunena kuti afumu akaduyawa akufuna kulandidwa udindo, chifukwa pali munthu wina wa ku chipani amene anatuma Anapolo kuti akauza Paramount Kaduya za nkhani imeneyi kunena kuti akuchosedwa, ndipo ufumu wawo uperekedwa kwa anthu ena. Ndikuyankhula pano nkhani imeneyi imene imayankhulidwa yochosedwa ufumu akaduya. Panali afumu Chikakwiya. Afumu achikakwiya, phone number yawo ndi 0 andichitira umboni afumu amenewa kuti zimene akunena Comrade Ntanyiwa ndizoona. Talandira uthenga umene unabwera ndi Anapolo kunena kuti akaduya alandidwe, achosedwe pa upalamount. Ndipo munthu wina amene atichitire umboni pa nkhani imene yakulandidwa ufumu akaduya ndi amfumu Mocha, amene wa nambala yawo ndi 092519881. Tufuna dipemphe akuchipani cha DPP, khalani pansi, ngati pali chidzudzulo konzani chidzudzulocho, tisabwerese chipasupasu ku mtundu wa Chiromwe. Ndikufuna ndipemphe a president a dziko la Malawi kunena kuti mukuyenereka kugwirisa ntchito mphamvu zanu. A president a dziko la Malawi mukuyenereka kugwirisa ntchito nja kwa Malawi ambiri ndokwiya chifukwa cha nkhani ya Malawi Electoral Commission. A president gwirisani ntchito mphamvu ngati zimene anagwirisa ntchito Achakwera. Nthawi imene Achakwera amasamusa Malawi Electoral Commission kuipitisa ku Lilongwe, palibe munthu amene anapita ku koti. Sitinaone a DPP akupita ku koti kunena kuti Malawi Electoral Commission ibwerere ku Blantyre. Anangozisiya, anavomereza. Aliyense amene akuona kunena kuti chigamulo chimene anagamula a koti kunena kuti Malawi Electoral Commission ibwerere ku Blantyre, zisankhireni kokagwira ntchito. Mu ofesi muli anthu ambiri amene angakwanise kugwira ntchito. Timukakamiza president atisankhire anthu ena oti akagwire ntchito ku ofesi ya Malawi Electoral Commission. Tieni tisatire zimene koti ananena. Ndifunanso ndipemphe chipani cha DPP kunena kuti tikuyang'anira kwambiri zinthu. Ndikudziwa kunena kuti ndino anthu ophunzira kwambiri kuposa wina aliyense, koma kuchedwa kwa kupanga ziganizo ndikumene azanu a MCP wa akukutolani ndikumakutengani ngati zisiro. Ndimafuna ndikupempheni kumene kuli a Charles Muhangu amene akuti ndi nduna yoona za malamulo. Kuli nduna kulinso kumeneko akuti othandizira kakuyang'anira malamulo
malingana ni malamulo kodi malamulo akuti chani. President wa dziko lino amene tili naye anthu tamutola kwambiri, akuoneka ngati alibe mphamvu zake. Ndi chifukwa chake IMCP akupanga china chilichonse chimene akuchita, chifukwa palibe olakwa ndi mmodzi yemwe amene akuoneka kuti awa alakwa akamangidwa. Ndipo ndikukayikira ngati nkhani zonse zimene zikulowa mkhoti onse akugwidwawa kuti timve kuti amangidwa. Ndikuona ngati andale ntchito yathu ndikuyikirana kumbuyo. Kodi tizayikirana kumbuyo mpaka liti? Kodi tikatero tikulikonza dziko kuthana ndi Katangale kumene tikunena kucha? Kodi Katangaleyo tithana naye bwanji ngati sitikupereka zitsanzo zabwino, ngati anthu ena sakulandira chilango? Kodi kukhotiri likudikira kuti lizimanga anthu osauka okha? Dziko la Malawi lafika pomvesa chisoni. Anthu a dziko la Malawi sakudziwa kuti angatani, sakudziwa kuti kodi angalowere kuti. Choncho a president tikufuna tikupempheni gwirisani ntchito mphamvu zanu kuti Malawi Electoral Commission ibwerere kumene inu mwanena kuti ibwerere. Chikhale chiphunziseso cha anthu ena kunena kuti anthu akapanga chitukuko tisamachitenge chitukuko nkumachipitisa kwathu, tikangopanga chitukuko china kwathuko. Ndi zimene tikufuna, chifukwa zimene zikuchitikazi zikubweresa chikayiko kuti kodi nkhani za Chilima tizione mutu wake bwinobwino. Taona ena ndi aja akupempha bwalo, akupempha parliament a Moses Konkuyu kunena kuti nkhaniso ya Witika ndiofunika ibwerereso ku court. Ndizomvesa chisoni kunena kuti nkhani imene ikumukhuza munthu uja akuchita challenge kunena kuti nkhani afuna ibwerereso ku court. Akudziwa kunena kuti makotiwo anagulidwa kale, palibe china chilichonse chimene chingachitike. Amphawi ife tili pa mavuto, amphawi ife situkudziwa kuti kodi tithawire kuti. Pa programu yanga ya nkhanga zaona ndimafuna ndinene chonchi kunena kuti mawa laliwisiri kuli mkumano umene ukutchedwa kunena kuti pango, akuti ukutchedwa kuti pango Presidential Advisor Non-Governmental Organization. Kuli mkumano zikumveka kunena kuti boma kudzera ku office ya mlangizi wa president pa nkhani za mabungwe amenewa pa chizungupo akuti CSOs aitanisa mkumano womwe ukachitikire ku Blantyre mawa, ndipo magulu osiyanasiyana aitanidwa kumene kuko kuti akakumanirane. Koma chodabwisa ndichonena kuti akukasogolera mkumano ndi aja a HRDC mosogozedwa ndi Ankweza Lamba. Mkulu wa ofisi imeneyi ya mlangizi wa president yona ya CSO amene wandi Arutha Mambala, omwe aitanisa mkumano iwo akulibe zikumveka zonena kuti ali ku China, nde asankha HRDC kuti ndi amene akayendese mkumano umenewu. Nkhani zimene zili kumeneko akuti ndizokhuzana ndi misonkho, nkhani zimene zili kumeneko zokhuzana ndi misonkho. Muli banja Edward Kambanji, nkhani imene mukuiziwa akuita nani? Aponi Kalindo mulibwa, nkhani imene mukuiziwa akuita nani? A Steve Chimwaza mulibwanji, nkhani zimene zimukuziziwa akuita nani? Tamva kuti a Bishop Kachenje aitanidwa kumeneko, nanga Alulea Makatani nkhani zimenezi mukuziziwa
akukakumana ndi Malawi Revenue Authority. Mukuzidziwa ifali Mpopo FM tazidziwa kunena kuti mmawa kuli mkumano umene anthuwa akukakumana mmawa anthuwa akukakumana kukakambirana zokhuzana ndi misonkho. Ndiye ndikufunsa inu azisogoleri mukuzidziwa zimenezi kuti anthu akukakumana inu anthu aja mmapanga magulu osiyanasiyana mukuzidziwa zonoti azanu mawa akukadya mapwevupwevu akukalandira mapwevupwevu amutolo mwayitanidwako kumeneko kuti mukakhale nawo amasauko banda a Richard Mphepo mwayitanidwa kumeneko. Ine Comrade Ntanyiwa pali Mpopo FM ndati ndikuziwiseni kuti kunjaku mawa kuli mkumano wa ma CSOs kodi Aida Mazinga mwayitanidwako kumeneko mukakhala nawo kumeneko. This is Comrade Ntanyiwa pali Mpopo FM kubwera kwa uzanthu zimene zonoti sakuzidziwa kukamacha mama wazikamachitika ife tikhale titazinena kale. Ma newspaper akamabwera ndi kumalemba ife titapanga kale gawo lathu. Anthu akamakambirana ife titapanga gawo lathu. Nkhani yayikulu ndifo khumudwa chifukwa cha ripoti limene likubwera pofuna kubisa chilungamo cha anthu amene anamtuma munthu kuti apite ndi madrone akapange zimene anatumidwazo. Komano tili ndi kafukufuku amene tikupitiriza. Zonse zikatha Amalawi tibwere pali Mpopo FM kuti tikuuzeni kumene kwathera nkhani. Ripoti latuluka lochoka ku polisi koma ife tibwerenso tikuuzeni nkhani chifukwatu munthuyi akadalibe m'manja mwathu ndi tipitirizabe kumfunsa atiuze cholinga chake. Ngakhala apolisi abwera ndikunena kuti ayi amafuna azijambula mavidiyo ndiye mavidiyo kokajambulira anasankha ku nyumba kwa Mai Jeni Ansa. Munali ndine Comrade Ntanyiwa pali Mpopo FM. Tazimvera tokha zakudandaula kwa Comrade Ntanyiwa pamene apolisi atulutsa ripoti pa nkhani ya munthu amene amaulutsa drone ku nyumba ya Jeni Ansa. Khalani pomwepo pamene tikhalenso tikupasirani programu yotsatira. Tsiku lopambana.